Pamirsa, wénten 5 yuta dosis vaksin 19 Pfizer kantun kakirim antuk nagingin pabuat vaksin ring wewidangan sané stoknyané sampun telas. Indiké inucap kabaosang olih Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin, kaketus saking kantor berita acara. Budi Gunadi Sadikin kapanggih risampun acara Gerakan Nasional Aksi Bergizi warsa 2022 magenah ring Jakarta maosang, ring kalih rahina sané lintang sampun katumbas 5 yuta dosis vaksin Pfizer, tur rauh mangkin sampun sayaga kalimbakang. Manut dané, pemerintah molihang hibah 5 yuta dosis vaksin COVID-19 saking Pfizer, nglintangin skema COVID-19 Vaksin Global Access COVAX. Kawéntenan vaksin COVID-19 inucap antuk selanturnyané kalimbakang ring wewidangan sané kauningin kawéntenan stok vaksin sampun telas. Menteri Kesehatan maosang yéning pikobet indik stok vaksin COVID-19, inggihan sangkaning pemerintah naenin ngandegang impor vaksin santukan jagi ngutamayang antuk ngawigunayang vaksin produksi dalam negeri. Dané ngaptiang vaksin produksi dalam negeri sida digelis molihang izin penggunaan saking Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM. Raris sida kalimbakang ka wewidangan ring bulan November warsané mangkin. Dané taler ngaptiang izin inucap sampun kamedalang ring bulan November. Bali Post nguningayang.